Azul, ssalam, bonjour, muqlet tura a lqum, a lqum bu qamum i wen-qqareɣ. Twalam le banc akini tura? Le banc akini yella zik da. Hata, hata le banc anda yella. Hata qelɛen-t-id. Qelɛen-t-id bac ad leɛben domino. Xeẓẓer kan, bac ad leɛben domino. Qelɛen-t. Akka tura yezmer ad d-iruḥ ḥedd kamyun niḍen deg yiḍ, ticki ulac lɣaci. Ad t-akren. Hata. Hata. Hata tura. Muqel a Meṣṭafa, Meṣṭafa d ameddakel-iw, ata rrif-iw. Hatan qelɛen. Le premier i d-qelɛen. En attendant wiyaḍ, bien sûr, c'est un projet ɣur-sen. Hata, xedmen dakini acḥal, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, xemsa les bancs, neɣ setta, waqila wwin yiwen déjà. Hatan. C'est pour ça neqqar-d la mairie Tizi Wezzu, ama d lebɣi ad xedmen les bancs, widak-nni xeddmen akkenni s lbiṭun. S lbiṭun ur ssakren ara. Hadi, hata aql-aɣ i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Muqlet, ɛaǧaba, ha. Atan déjà, le premier, wwin-t-id ar daki, qelɛen-t-id. Iqil Rebbi.